Kallid kuulajad, mul on rõõm tervitada teid Jeesuse Kristuse nimel. Olen tänulik Jumalale selle võimaluse eest siin esitada. Mul on kahju, et teid ei ole siin koha peal ja ma ei saa teie nägusid näha, kuid mul on hea meel, et te leidsite aega selleks, et istuda ekraani taga ja kuulada seda jutlust. Enne kui me läheme tänase teema juurde, ma kutsun teid langetama oma pead palvetes. Kallis Teavanes, olen ma tänulikud sulle selle võimaluse eest uurida sinu sõna ja selle üle mõtiskleda. Ja nüüd palumegi sinu õnnistust, et sa saadaksid meile pühavaimu, kõnele ka minu kaudu ja puuduta südameid. Usaldame end sinu kätesse ja täname, et sa oled kuulanud meie palvet. Jeesuse nimel, aamen. Täna ma tahaks teiega koos rääkida ühest loost, mis juhtus apostel Paulusega tema teise missioonireisi ajal. Kui te esimest korda kuulete apostel Paulusest, siis räägin teile paar sõna tema kohta. Apostel Paulus teenis missionärina paganate seas. Ta on kirjutanud 14 Uue Testamendi raamatut. Ta on sündinud Tarsuse linnas ja kuulus variseride parteisse. Teel Damaskusse, kus ta kavatses kristlasi taga kiusata, ilmus talle nägemuses Kristus. Paulus jäi 3 päevaks pimedana ning pärast nägemise taastumist oli ta kutsutud apostliks. Aga tuleme tagasi Pauluse teise missioonireisi juurde. Missioonireis kestis 3 aastat. Umbes 50. aastal peale Kristust lahkus ta koos Siilasega Antiochiad ja nad külastasid Süürias ja Kiliikia maal rajatud kogudusi. Siis läksid nad edasi Lüstrasse, kus nendega liitus Timoteus. Sealt edasi läksid nad Troasesse ja teel sinna juhtus nendega üks huvitav lugu, mille üle ma täna tahaks teiega koos mõtiskleda. See lugu on kirja pandud apostlite tegude raamatusse 16. peatükki ja saame sealt lugeda 6. kuni 10. salmini. Ja nemad läksid läbi Früügia ja Galaatia maa, sest püha vaim oli keelanud neil sõna rääkimast Aasias. Kui nad jõudsid Müüsiani, püüdsid nad matkata Bitüüniasse, aga Jeesuse vaim ei lubanud. Nii tulid nad Müüsiast möödudes alla Troasesse. Ja Paulus nägi öösel nägemuse. Üks Makedoonia mees seisis ja palus teda, tule meie juurde Makedooniasse ja aita meid. Kui ta oli seda nägemust näinud, püüdsime kohe minna Makedooniasse, olles veendunud, et Jumal on issand meid kutsunud neile evangeeliumi kuulutama. Niisiis, mida me siin näeme? Paulus, Siilus ja Timoteus tahtsid Aasias jutlustada. Tundub, et hea mõte, kuid mingil põhjusel keelas neil püha vaim seda teha. Selle tulemusena ei sattunud Paulus linnadesse, kus oli suur hulk juute ning Paulus oma kaaslastega läksid edasi läbi Früügia ja Galaatia maad. Ja edasi nad tulevad Müüsia piiride juurde ning kavatsevad Bitüünias jutlustada. Ja jällegi tundub, et hea koht, kus võiks evangeeliumit kuulutada ning taaskord mingil põhjusel keelab neil Jeesuse vaim seda teha. Peale 2 keeldu võis suurest teekonnast väsinutel missionäridel tekkida küsimus, aga miks? Miks püha vaim ei lubanud meil Aasias ja Bitüünias jutlustada? Need on ju head kohad, kus võiks jutlustada. Seal on palju juute ja 100 raamatusse 55. peatükki salmidesse 8 ja 9 on kirja pandud järgmised sõnad. Aga minu mõtted ei ole teie mõtted ja teie teed ei ole minu teed, ütleb issand. Sest otse kui taevad on maast kõrgemal, nõnda on minu teed kõrgemad kui teie teed ja minu mõtted kõrgemad kui teie mõtted. Piibel ei räägi otseselt püha vaimu keeldude põhjusest, kuid 7. päeva adventistide koguduse piibli kommentaaris on mainitud seda, et tõenäoliselt tol ajal töötas Aasia ja Bitüünia piirkondades Peetrus ning tema ja Pauluse suhted ei olnud kõige paremad ja issand hoidis neid kohtumisest. Paulus ei näinud tervet pilti, kuid Jumal nägi. Paulus nägi ainult suure pildi fragmente ehk siis 2 jutlustamiskeeldu. Tihtipeale ka meie ei näe oma elus tervet pilti sellest, mis meie elus toimub. Tihtipeale ka meie võime sattuda olukordadesse, kus me ei tea, mis meiega edasi saab ja kuhu me edasi läheme. Tihtipeale juhtuvad meie elus olukorrad, kus tahaks Jumalale küsimusi esitada. Tervet pilti nähes võib Jumal ka tänapäeval mõned uksed sulgeda
ning võib juhtuda see, et me ei saa tema tegutsemisest aru. Ainuke asi, mida me teha saame, on see, et me usaldame Jumalat vaatamata sellele, et me ei näe tervet pilti meie elus toimuvatest olukordadest. Jumala tegutsemist ei mõistnud ka Paulus ja tuleme tagasi Pauluse ja tema kaaslaste juurde. Müüsiast mööda minnes jõudsid väsinud teelised Troasesse ning seal liitus nendega Luuka, kes on Apostlite tegude raamatu autor. Nad läbisid umbes 600 kilomeetrit ja nende teega taga oli Aasia, natuke põhjapoolsem oli Bitüünia ning nende ees oli meri. Ma oletan, et tol hetkel võisid missionärid mõelda järgmist. Aga kuhu me edasi läheme? Tagasi me küll ei saa minna, suletud ustesse ei saa, jääb ainult meri. Kas me siis peame merre minema ja kaladele jutlustama? Me ei ole ju selleks kutsutud. Ja kui me ka läheksime merre, siis ainus võimalus inimestele jutlustada oleks siis, kui me satuksime hädaolukorda ja keegi meid päästaks. Ja siis saabus öö. Paulus ja tema sõbrad ei saanud rahulikult magada. Nende peas keerles palju mõtteid nende tulevikust. Ja ühel hetkel näeb Paulus nägemust. Ja oma nägemuses nägi Paulus Makedoonia meest, kes palus teda, et ta tuleks Makedooniasse ja aitaks neid. Ja seda kutset kuuldes sai Paulus kohe aru, et Jumal kutsub neid Makedooniasse ja sealt edasi tervesse Euroopasse evangeeliumit kuulutama. Ja siis läksidki 4 rõõmsat missionäri Makedooniasse. Jumal sulges Pauluse eest 2 ust, kus ta võiks jutlustada. Need olid head kohad. Aga selle asemel avas Jumal Paulusele ootamatu kohta, kus oli vaja palju tööd teha. Ma olen kindel, et Paulus koos oma kaaslastega palju palvetasid Aasia ja Bitüünia elanike pärast. Ma olen kindel, et neil oli visioon sellest, kuidas jõuda seal elavate inimesteni. Kuid sellele kõigele vaatamata sulges Jumal 2 ust ja avas paremat ust, millest Paulus ja tema kaaslased ei suutnudki mõelda. Jumal üllatas neid. Tõesti, meie Jumal oskab üllatada. Mõnikord võib Jumal vastata meie palvetele väga ootamatul viisil ja anda meile seda, millest me pole üldse unistanudki. Jumal võib meid saada sinna, kuhu me pole üldse plaaninud minna. Ja ma tahaks jagada teiega enda kogemust, kus Jumal tegutses minu elus ootamatul viisil. See kogemus on seotud sellega, kuidas ma sattusin Pärli kogudusse, kus ma praegu käin. Pika aja jooksul mõtlesin, et mul oleks vaja kogudust vahetada. Kuid eelmisel aastal hakkasin sellest aina rohkem palvetama ja mõtlema, et kas mul on vaja seda sammu teha või mitte. Minu pähe tulid erinevad mõtted, aga ma kindlalt teadsin seda, et Jumalaga nõu pidamata ma ei hakka seda olulist sammu tegema. Mõnikord tundus mulle, et Jumal vaikib ning ma ei teadnud, mida teha. Ja eelmise aasta 26. novembril istusin kodus, valmistasin ette füüsikatestiks ja ühel hetkel helistab mulle telefon. Ja helistajaks oli pastor Aleksandr Tsugai. Ja ta pakkus, et ma võiksin Pärli koguduses lauamängude õhtuid korraldada ja sekretärina teenida. Ja see kõne oli minu jaoks väga ootamatu. Ja ma kohe tundsin, et see võiks olla Jumala kutse, sest ma kohe sain aru, et see on hea võimalus enese arenguks ja et minu suhe Jumalaga läheb aina tugevamaks. Kallis kuulaja, ma ei tea, mis toimub sinu elus. Võib-olla on sul praegu just see aeg, kus sa ei näe tervet pilti sellest, mis toimub sinu elus. Ja sa ei tea, mis sinuga edasi saab. Aga ma soovin, et sa oleksid avatud Jumala ootamatuteks tegudeks sinu elus. Ma soovin,
et sa oleksid avatud minema sinna ootamatusse kohta, kuhu Jumal võib sind kutsuda. Nagu Paulus oli valmis Makedooniasse minema. Ma soovin, et sa usaldaksid Jumalat, isegi siis, kui sa ei saa aru, miks teatud olukorrad sinu elus toimuvad. Jumal õnnistagu sind sinu elu teel. Ja palvetame veel kord. Kallis taevanisse, oleme tänulikud sulle sinu sõna eest, kus on palju lugusid, millest me saame midagi õppida. Ja me oleme tänulikud selle eest, kuidas sa tegused meie elus. Ja palumegi, aita meil usaldada sind isegi siis, kui me ei saa aru sinu tegutsemisest. Aita meil usaldada sind isegi siis, kui me ei saa aru sellest, mida sa teed meie elus. Ja aita meil olla valmis minna sinna ootamatusse kohta, kuhu sa võid meid kutsuda. Me usaldame ennast sinu kätesse ja täname kõige eest Jeesuse Kristuse nimel. Aamen.